Widih, lihat teman-teman. Wow, di sini banyak sekali mainan yang kotor berlumpur, teman-teman. Wow, lihat, sangat kotor berlumpur. Wow, di sini sudah ada keranjangnya. Ayo kita kumpulkan, teman-teman. Wow, nanti kita bersihkan. Wow, ini mobil apa? Wow, ini hewan apa, teman-teman? Widih, apa ini? Wow, sangat kotor sekali. Widih. Wow, ini mobil apa, teman-teman? Ada kakinya. Wow, mainan tembak-tembakan sepertinya. Keren ya. Widih, sangat kotor berlumpur. Wow. Oke teman-teman, ayo kita saatnya bersihkan. Wih, air bersihnya sudah kita temukan teman-teman. Wow, ayo kita bersihkan. Yang ini dulu. Wow, truk oleng. Wow, mantul. Wadidaw, mobil truk molen. Keren sekali. Wow. Keluarlah. Wow, ada pistol mainan. Keren sekali teman-teman. Nice. Widih, ada cucu Charles. Keren sekali. Wow, ini besar sekali. Kendaraan apa ini? Bersih-bersih. Keluarlah. Wow, ada mobil monster. Wow, rodanya kemana ini? Wah, nice. Mobil apa ini? Widih, ada mobil ambulan. Keren sekali. Warna ungu. Wih. Wadidaw, ada T-Rex. Nice. Hewan apa ini? Widih, ada hewan laba-laba. Keren sekali. Widih, palu apa ini? Wow, ada palu Thor. Keren. Bustayo. Semua bisa melakukan itu. Benarkah? Coba kau lakukan. Baik, perhatikan aku. Wadidaw, ada motor balap. Mantul sekali teman-teman. Widih. Tim Salamim, keluarlah. School bus.
Mantul. Wow, ini apa ini? Seru sekali. Widih, ada titipo. Keren. Wow, ini besar sekali. Widih, lihat teman-teman, ada bus tingkat. Wow. Oke teman-teman, semuanya sudah kita bersihkan. Sampai di sini dulu videonya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe.